Estamos muy contentos de el gran apoyo que nos ha otorgado la comunidad de Los Sauces, como es panadería, corte y confección, y hoy carpintería. Le vamos a echar muchas ganas a la carpintería como se le está echando a la panadería. Muchísimas gracias. Toda la comunidad de Los Sauces está muy contentos. Teníamos años que no recibíamos apoyos como estos. Los felicito por atreverse, por querer superarse, por querer saber un poco más para poder lograr mejorar la calidad de vida de sus familias. Queremos que toda la comunidad pueda tener esa superación. Queremos que todos y todas logren la prosperidad que se necesita.